Nunca imaginé que un beso robado en la Plaza de la Virgen me rompería el alma en 1000 pedazos. Juan me susurró te quiero mientras el sol de Valencia nos bañaba en oro. Pero esa promesa era veneno disfrazado de miel. Fingí ser sensible porque creí que le gustaba. Pero descubrir quién era lo cambió todo, era un depredador con piel de cordero. Y yo. El idiota que se dejó devorar. Me llamo Fernando. Tengo 28 años y vivo en un apartamento diminuto en el barrio del Carmen. Donde las paredes rezuman historia y el aire huele a azahar y a humo de cigarrillos baratos. Valencia es mi ciudad. Mi refugio y mi cárcel, el mar Mediterráneo susurra secretos en la Malvarrosa. Las fallas queman demonios cada marzo. Pero nada arde como el fuego que Juan encendió en mí. Crecí en un hogar donde el machismo era ley no escrita, mi padre. Un pescador de Cullera. Me enseñó a apretar los puños antes que las lágrimas. Y mi madre. Con su rosario en la mano. Repetía que el amor verdadero era sacrificio silencioso. Ser gay en esta tierra de paella y procesiones no era un orgullo gritado en el orgullo del 28 de febrero, era un secreto guardado como una herida infectada. Que supura cuando menos lo esperas. Lo conocí en una noche de verano. En el barrio del Carmen. Donde las luces de neón parpadean como promesas falsas sobre las fachadas modernistas. Yo trabajaba de camarero en un local de tapas. Sirviendo vermú con sifón a turistas que reían sin saber que Valencia guarda más sombras que sol. Juan entró como un vendaval, alto. Con el pelo negro revuelto por la brisa del Turia. Ojos verdes que cortaban como cuchillos afilados. Pidió una caña y me miró de esa forma que te hace olvidar tu propio nombre. Eres guapo cuando sonríes. Dijo. Y yo. Que nunca había oído algo así sin sarcasmo. Me sonrojé hasta las orejas. Hablamos hasta el cierre, él era periodista freelance. Cubriendo crónicas de corrupción en el ayuntamiento. Y yo le conté mis sueños rotos de ser escritor. De escapar de esta ciudad que me ahoga con su belleza asfixiante. Desde esa noche. Fuimos inseparables. Paseábamos por el jardín del Turia. Donde el río seco se ha convertido en un pulmón verde que late con ciclistas y perros sueltos. Él me tomaba de la mano en rincones ocultos. Me besaba bajo los puentes de hierro forjado. Y por primera vez sentí que mi cuerpo no era un pecado. Sino un mapa que alguien quería explorar. Pero había grietas. Pequeñas al principio. Como las fisuras en las murallas medievales de la ciudad. Juan evitaba las zonas céntricas. Las plazas llenas de familias, siempre elegía callejones estrechos. Donde el eco de nuestros pasos ahogaba cualquier mirada ajena. Mi familia es complicada. Decía con una risa que no llegaba a sus ojos. Yo asentía. Porque el amor. En Valencia. Es como el agua del río, fluye. Pero nunca se deja ver del todo. Nuestras noches eran un torbellino de pasión y confidencias. En mi cama deshecha. Con las sábanas oliendo a sal marina y a su colonia amaderada. Me contaba historias de su infancia en un pueblo de interior. Donde los hombres no lloran y las mujeres rezan por hijos normales. Quiero ser libre contigo. Fer. Murmuraba mientras sus dedos trazaban constelaciones en mi espalda. Yo fingía ser el sensible que él necesitaba, le escribía poemas torpes en servilletas de bar. Le cocinaba fideuá con el arroz que mi abuela me había enseñado a tostar. Y callaba mis dudas como quien apaga una vela de un soplido. Porque en el fondo. Temía que si mostraba mi rabia contenida. Mi herencia de puños cerrados. Él huiría. Y Valencia. Con su sol implacable. Me había enseñado que el amor es un juego de equilibrios precarios. Como caminar por la arena de la playa al amanecer.
sabiendo que la marea lo borrará todo. Pero las grietas crecían. Una tarde, mientras almorzábamos en un chiringuito de la playa de la Patacona, vi cómo su teléfono vibraba insistentemente. «Es trabajo», dijo. Pero su voz se quebró como cristal bajo el peso de una bota. Miré de reojo, un mensaje de cariño. Con un corazón rojo que sangraba inocencia. «¿Quién es?», pregunté. Y él sonrió. Esa sonrisa que era su armadura. Nadie importante. Mentira. Aquella noche. Solo en mi apartamento. Con el rumor de las olas rompiendo en la distancia. Empecé a notar el peso, el amor que sentía por Juan no era ligero como el viento de levante, era una cadena oxidada que me ataba a un muelle podrido. Días después. En una fiesta en el Palau de les Arts. Rodeados de copas de cava y risas falsas. Él desapareció durante una hora. Lo encontré en un pasillo oscuro. Hablando en susurros con un hombre mayor. De traje impecable y mirada de depredador. No era celos lo que sentí, era un presentimiento. Como el olor a lluvia antes de que el cielo se abra. Cuando volvió. Oliendo a tabaco y a algo más acre. Me besó con urgencia. Como quien tapa un agujero con barro. «Te extraño cuando no estás», le dije. Y él asintió. Pero sus ojos vagaban hacia la salida. Hacia la noche valenciana que engulle secretos como el Guadalaviar traga basura. Así empezó la densa niebla de la duda. Fingía sensibilidad en cada gesto, le perdonaba las ausencias. Le reía las bromas que dolían. Le cocinaba paellas que compartíamos en silencio. Mirando cómo el arroz se pegaba al fondo de la sartén como mis emociones al borde del abismo. Valencia. Con sus mercados bulliciosos del mercado central. Donde los puestos de naranjas brillan como soles en miniatura. Se convertía en un laberinto donde yo era el minotauro. Perdido en mis propios cuernos. Mi amigo Pablo. El único que sabía de nosotros. Me advertía en cafés de la Plaza de la Reina, Fer. El amor no es mendigar migajas. Pero yo callaba. Porque el silencio era mi ofrenda. Mi manera de ser el hombre que Juan merecía. Semanas se convirtieron en meses. Y el de en se acumulaba como la humedad en las antiguas casas señoriales del centro histórico. Juan me llevaba a cineclubs en el IBAC. Donde veíamos películas de Almodóvar que hablaban de amores imposibles. Y yo me identificaba con esos personajes rotos. Fingiendo que nuestra historia era diferente. Pero en la cama. Cuando su cuerpo se tensaba al oír sirenas lejanas o voces en la calle. Entendía que su libertad era una ilusión. Y la mía. Un préstamo que él me concedía a cuentagotas. Una noche. Después de hacer el amor con la ferocidad de quien sabe que el amanecer trae cuentas. Le confesé mi miedo, Juan. ¿Qué pasa si tu familia no se encuentra? Él se incorporó. La luz de la luna filtrándose por las persianas como cuchillas plateadas. Y dijo, no lo harán. Confía en mí. ¿Confié? Error fatal. El primer golpe real llegó en una manifestación del orgullo. En las calles peatonales del centro. Donde banderas arcoíris flameaban como promesas de igualdad. Juan me había prometido ir juntos. Mano a mano. Desafiando al mundo. Pero a mitad del desfile. Cerca del ayuntamiento con su fachada barroca que vigila todo. Se soltó de mi mano y murmuró, vuelvo en un segundo. No volvió. Lo busqué entre la multitud. El sudor pegándome la camisa a la piel. El ritmo de la música electrónica martilleando en mis sienes.
Lo encontré al fondo. En una calle lateral. Abrazando a una mujer rubia. De risa estridente y vestido ajustado que gritaba privilegio. No era un abrazo casual, era posesivo. Como el que se da a un trofeo. Mi estómago se revolvió como el agua del puerto en tormenta. Corrí. Pero Valencia es una trampa, sus calles se curvan. Sus plazas te devuelven al principio. Aquella noche. En mi apartamento. Con el ventilador girando perezosamente sobre mi cabeza. Lloré por primera vez desde la muerte de mi abuelo. No por la mujer, eso vendría después. Sino por la mentira que se había instalado en mi pecho como un tumor. Fingí dormir cuando Juan llegó al alba. Oliendo a perfume ajeno y a excusas preparadas. Perdóname. Fer. Un imprevisto familiar. Dijo. Deslizándose a mi lado. Lo abracé. Porque el amor. En su forma más enferma. Es adicción a la esperanza. Pero en ese abrazo. Sentí las primeras fisuras en mi armadura, la sensibilidad que fingía ya no era un disfraz, era una herida abierta. Sangrando en silencio. Los días siguientes fueron un baile en la cuerda floja. Con Valencia como escenario implacable. El sol de octubre caía a plomo sobre las torres del Miguelete. Proyectando sombras largas que se enredaban en mis pies como dudas. Trabajaba dobles turnos en el bar. Sirviendo platos de alipebre a clientes que charlaban de política local. De la corrupción que Juan destapaba en sus artículos anónimos para el Levante EMV. Él publicaba piezas afiladas sobre el urbanismo salvaje en la huerta valenciana. Pero en privado. Su pluma era un arma que evitaba herirse a sí mismo. Yo leía sus textos en la pausa del almuerzo. En un banco del parque de cabecera. Donde los niños jugaban ajenos al peso del mundo adulto. Eres valiente. Le decía. Y él reía. Pero su risa era hueca. Como el eco en las bóvedas de la lonja de la seda. La mujer rubia se convirtió en fantasma, la veía en cada esquina. En las terrazas de la calle de la Paz. Con su pelo ondeando como bandera de victoria. No pregunté, fingí amnesia. Esa sensibilidad que él alababa en sus momentos de ternura. Cocíamos cenas improvisadas en mi cocina minúscula. Con el gas siseando como serpiente. Y hablábamos de futuro, una casa en el Cabanyal. Con vistas al mar. Donde podríamos ser nosotros sin máscaras. Seremos felices. Fer. Prometía. Mientras pelaba gambas con dedos precisos. Manchados de tinta de sus notas. Yo asentía. Pero mi mente vagaba a los muelles del puerto. Donde los barcos faenan bajo luces amarillas. Cargando peces que mueren asfixiados en redes ajenas. Así me sentía, capturado en su red de medias verdades. Mi familia. Allá en Cullera. Era un recordatorio constante de la brecha. Mi madre llamaba los domingos. Su voz rasposa por el viento salino. Preguntando por esa novia que mencionaste. Mentía, está bien. Mamá. Trabajando mucho. Colgaba y me hundía en el sofá. Con el televisor zumbando documentales sobre las fallas. Esos monumentales quemazones que purgan el año. Juan nunca preguntaba por ellos, evitaba el tema como quien esquiva un charco de aceite en la acera. Una vez. En una visita relámpago a la playa de mi infancia. Lo invité. No puedo. Amor. Derlan. Dijo. Entendí, su mundo era Valencia cosmopolita. No los chiringuitos de mi juventud. Donde los hombres beben hasta olvidar sus propios nombres.
El de Nen se manifestaba en sueños, me despertaba sudando. Con el corazón galopando como un caballo desbocado en las carreras de la feria de julio. Soñaba con Juan huyendo por las escaleras del Real Monasterio de las Descalzas Reales. Su silueta recortada contra la piedra rosada. Y yo gritando su nombre en un idioma que no existía. Por las mañanas. Lo compensaba con café fuerte en la Plaza del Negrito. Donde los jubilados discuten de fútbol y de la vida que se les escapó. Le enviaba mensajes, buenos días. Mi sensible. Respondía con emojis de corazones. Pero cada uno era un clavo en mi ataúd emocional. Pablo. Mi ancla. Me confrontaba en nuestras cervezas semanales en el Café de las Horas. Ese rincón hortera con relojes que marcan tiempos imposibles. Fer. Pareces un zombi. ¿Qué coño pasa con Juan? Le conté lo de la mujer. Las ausencias. El teléfono que vibraba como un insecto furioso. Es un cabrón closeteado. Espetó. Aplastando su cigarro en el cenicero de cristal. Pablo era abiertamente gay. Con un novio catalán que lo mimaba en cenas de paella negra, su vida era un orgullo perpetuo. La mía un luto disfrazado. Habla con él. O te vas a romper. Asentí. Pero el hablar era un lujo que no me permitía. En Valencia. Las palabras son como las naranjas, dulces por fuera. Pero con semillas amargas que se atascan en la garganta. La presión crecía en capas. Como la cal en las fachadas del barrio del Carmen. Juan empezó a llegar más tarde. Con excusas tejidas de hilos finos, reuniones con editores en el Palau de la Música. Entrevistas en el polígono de Paterna. Yo lo esperaba con cenas frías. El arroz cuajado en la paellera. El vino agriado en la copa. Cuando entraba, lo recibía con un beso que fingía calidez. Pero mi lengua probaba el sabor metálico de la traición. Hacíamos el amor con urgencia. Como ladrones robando placer antes del amanecer. Pero sus ojos se perdían en el techo agrietado. En grietas que reflejaban las nuestras. Una noche de lluvia torrencial. Cuando el Turia amenazaba con revivir su furia pasada. Me armé de valor. Estábamos en la cama. El agua golpeando las ventanas como puños impacientes. Juan. ¿Quién es esa mujer? Silencio. Luego. Su voz. Baja como el rumor de las olas en la albufera, es mi hermana. Fer. Nada más. Mentira. Lo supe por el temblor en su mano. Por cómo evitó mis ojos. Fijos en el crucifijo de madera que colgaba de la pared, herencia de mi madre. Testigo mudo de mis pecados. Lo dejé pasar. Porque el amor es ciego. Y yo era el más ciego de los dos. Aquella noche. Mientras él dormía. Me levanté y caminé descalzo por el pasillo. El suelo frío como el mármol de la catedral. Miré mi reflejo en el espejo empañado, ojeras como moretones. Labios agrietados por mordidas contenidas. ¿Quién era ese hombre? El sensible que fingía. O el guerrero que mi padre había forjado. Los meses se deslizaban como arena por los dedos. Y el de Nen se convertía en un volcán dormido bajo la piel de Valencia. Celebramos mi cumpleaños en un restaurante de la Marina Real Juan Carlos I. Con vistas a los yates que flotan como sueños inalcanzables. Pidió cava y brindamos por nosotros. Pero su teléfono vibró bajo la mesa. Y vi el nombre, cariño. Esta vez. No fingí. Dime la verdad. Juan. Sonrió.
Esa sonrisa que era su escudo, ese spam. Amor. Pagamos y salimos al muelle. El viento azotando el mar como latigazos. Allí. Bajo las luces parpadeantes. Lo confronté de nuevo. Si me quieres. ¿Sé honesto? Me miró. Los ojos verdes nublados por la bruma marina. Te quiero. Pero hay cosas que no entiendes. ¿Cosas? Eran abismos. Regresamos en silencio. El metro traqueteando bajo el suelo como mis pensamientos. En casa. El sexo fue mecánico. Un ritual para sellar grietas. Pero al amanecer. Encontré su cartera abierta sobre la mesa, una foto de él con la rubia. Sonriendo en una boda. Anillo en dedo. Mi mundo se inclinó como el reloj de la estación del norte. Torcido por el tiempo. No lloré, apreté los puños. Heredando la rabia de mi padre. Fingí dormir cuando volvió de su correr matutino. El juego había cambiado, ya no era sensible, era superviviente. La rutina se volvió asfixiante. Trabajaba. Comía solo en el mercado de Colón. Donde los aromas de especias me recordaban sabores compartidos que ahora sabían a ceniza. Juan escribía furiosamente en su portátil. Artículos sobre escándalos en la Generalitat. Pero su furia era proyección, atacaba la hipocresía ajena para no ver la propia. Yo lo observaba desde la puerta. El corazón latiendo como un tambor de fallas. Ven. Siéntate conmigo. Decía. Y yo obedecía. Fingiendo interés en sus palabras. Mientras mi mente trazaba escapes, un billete a Barcelona. O al infierno. Donde los secretos no pesan. Pablo insistía, déjalo. Fer. Valencia es grande, hay más que él. Pero dejarlo era como amputar una extremidad, dolía anticipar el vacío. En cambio, acumulaba pruebas, mensajes borrados a medias. Llamadas perdidas de números desconocidos. Cada una era un ladrillo en el muro que me separaba de la verdad. Una tarde. En el Oceanographic. Rodeados de peces que nadan en círculos eternos. Le pregunté directamente, ¿estás casado? Juan. Rió. Pero fue una risa rota, estás paranoico. Mi sensible. Paranoico. La palabra me quemó como el aceite hirviendo en una freidora del bar. El clímax del DNN llegó en Nochebuena. Mi familia me invitó a Cullera. Pero yo decliné por trabajo. En realidad, Juan había prometido una cena romántica en el Vélez Events. Con vistas a la ciudad de las artes. Llegó tarde. Con el pelo mojado por la lluvia y un regalo envuelto en papel rojo, un reloj de bolsillo. Grabado con para siempre. Brindamos con vino de Requena. Pero su teléfono sonó de nuevo. Salió a la terraza. Y yo. Harto de fingir. Lo seguí. Lo vi colgado al auricular. Voz baja, sí. ¿Cariño? Vuelvo pronto. No le digas nada. ¿Cariño? El mundo se detuvo. Valencia. Con sus luces navideñas parpadeando como estrellas falsas. Se burlaba de mí. Regresé solo al apartamento. El regalo intacto en el bolsillo. Lloré entonces. No por debilidad. Sino por la furia contenida que estallaba como fuegos artificiales en las fallas. Juan llegó horas después. Oliendo a culpa. Perdóname. Fer.
Fue una llamada de la redacción. No respondí. Me acosté de espaldas. El reloj marcando minutos como latidos agonizantes. Aquella noche. El DNN alcanzó su punto de ebullición, ya no era amor, era una bomba a punto de detonar. La Navidad en Valencia es un asalto sensorial, el olor a buñuelos fritos en las plazas. Las luces colgadas en las farolas como guirnaldas de mentiras. El bullicio de mercados donde se venden figuritas de belenes que representan paz imposible. Pero para mí. Era un velatorio personal. Juan se quedó unos días más. Fingiendo normalidad, preparaba desayunos de horchata y fartons. Me besaba el cuello mientras leía el periódico. Artículos suyos sobre la regeneración del Cabanyal. Yo respondía con monosílabos. Mi sensibilidad evaporada como el rocío matutino en la huerta. El reloj de bolsillo lo guardé en un cajón. Junto a fotos nuestras en la playa de Saler. Sonrisas que ahora parecían caricaturas. Los días posnavideños fueron un limbo gris. Volví al bar. Sirviendo copas a borrachos que confesaban amores fallidos bajo la niebla de alcohol. Otro vermú. Fernando. Preguntaba el dueño. Un valenciano curtido con bigote de handlebar. Asentía. Pero mi mente estaba en otro puerto, el de las dudas que Juan había anclado en mí. Por las noches. Él llegaba exhausto de reuniones. Y hacíamos el amor con la desesperación de quien sabe que es la última vez. Aunque ninguno lo admitiera. Sus manos en mi piel eran mapas de territorios disputados, mi cuerpo respondía por inercia. Pero mi alma se replegaba como una tortuga en su caparazón. Resolví investigar. No por paranoia. Sino por supervivencia. Usé el ordenador de la biblioteca del IBAM. Entre lienzos de Picasso que gritaban deformidades emocionales. Busqué su nombre en redes, Juan López. Periodista. Perfiles escasos. Fotos en eventos culturales del Palau. Nada. Luego. El número de cariño, invertí en una app barata de rastreo. Resultado, un piso en el Ensanche Pinedo. Zona residencial de familias nuclear perfecto. Corazón latiendo como un motor de moto en las vías del Fallo. Visité el barrio un sábado. Disfrazado de repartidor con una bolsa de supermercado. El edificio era anodino. Balcones con macetas de geranios rojos como sangre fresca. La vi, la rubia. Saliendo con un niño de 5 años. Rubio como ella. Ojos verdes heredados. Papá llegará pronto. Gritó el crío a la puerta. Papá. Juan. El mundo se contrajo a un punto negro. Como el centro de un cíclope. Me alejé tambaleando. El sol de invierno quemándome la nuca. Hasta vomitar en un solar abandonado. Donde hierbas secas crecían entre hormigón roto. Valencia. Ciudad de contrastes. Me devolví al golpe, sus playas idílicas ocultaban corrientes traicioneras. Como el amor de Juan. Regresé a casa. Me duché hasta que el agua se enfrió. Raspando la piel para borrar su tacto. Cuando él entró. Con flores de un puesto en la plaza de la Comedia, claveles rojos. ¿Irónicos? Lo enfrenté. Tienes una familia. ¿Verdad? Silencio. Luego. Su confesión. Voz ronca como grava en la garganta, sí. Fer. Esposa. Hijo. Pero tú eres mi escape. Escape. La palabra me golpeó como una ola en cullera durante la gota fría.
No grité, el shock me paralizó. El cuerpo pesado como plomo fundido. Me senté en el borde de la cama. Las sábanas aún arrugadas de la noche anterior. Oliendo a nosotros. Casado desde hace 3 años. Conocí a Laura en la facultad. En Valencia, fue lo esperado. Lo lógico. Pero contigo. Es real. ¿Real? Fingí una risa. Amarga como la fel amarga de la horchata mal hecha. ¿Real? Me has mentido cada día. Juan. Cada beso era una deuda pendiente. Él se arrodilló. Lágrimas surcando su rostro barbado, no puedo dejarlos. ¿Mi hijo? Mi trabajo. Pero no puedo dejarte a ti. Patético. El hombre que destapaba corrupciones en el periódico ahora era el corrupto mayor, un hipócrita con corbata. El turning point fue ese, no una explosión. Sino un colapso interno. Como el río Turia secándose tras la riada del 54. Me quedé mudo. El dolor trepando por mi espina dorsal como hiedra venenosa. Lo miré fijamente. Sus ojos suplicantes reflejando mi propia ruina. ¿Vete? Susurré. Voz quebrada como una rama seca. Salió. Dejando el eco de la puerta como un portazo final. ¿Solo entonces? El llanto vino, sollozos guturales que sacudían mi pecho. Lágrimas saladas como el mar que lamía las playas de mi infancia. Me acurruqué en el suelo. El parquet frío contra mi mejilla. Y el apartamento se convirtió en tumba, paredes cerrándose. Valencia rugiendo afuera con su indiferencia cruel. Pasé horas allí. Inmóvil. El tiempo dilatándose como chicle. Pensé en saltar por el balcón. Ver el Carmen desde arriba como un tapiz roto. Pero la cobardía o la supervivencia me retuvo. Llamé a Pablo a las 3 de la mañana, su voz. Somnolienta pero firme, ven a casa. Fer. Ahora. Me arrastré hasta su piso en Ruzafa. Barrio de grafitis y bares alternativos. Donde el aire huele a hachís y a libertad fingida. Me sirvió un coñac doble. Me envolvió en una manta, llora todo lo que quieras. Pero no por él. Hablé hasta el alba, las mentiras. Los besos robados. El hijo que no conocía. Pablo escuchaba. Su mano en mi hombro como ancla en tormenta. ¿Es un cobarde? Fer. Tú no. Mañana lo mandas a la mierda de verdad. Al día siguiente. El shock se convirtió en entumecimiento, caminé por el jardín botánico. Entre palmeras que susurraban indiferencia. Flores exóticas que florecían pese al frío. Valencia seguía su ritmo, vendedores ambulantes ofreciendo mistela en la Plaza de la Reina. Ciclistas zumbando por el carril bici del Turia. Yo era un fantasma en mi propia ciudad. Pasos mecánicos llevando a ningún lado. Juan llamó 100 veces, borré los mensajes sin leer, perdóname. Hablemos. Eres mi todo. Bloqueé el número. Pero el vacío era peor, un hueco en el pecho donde antes latía esperanza. El entumecimiento duró semanas. Volví al trabajo. Sonriendo falsamente a clientes. Sirviendo tapas con manos temblorosas. Mi madre notó algo en una llamada, hijo. ¿Estás enfermo? Tu voz suena hueca. Mentí, solo cansancio. Mamá. No le conté, en mi familia. El dolor se traga como un hueso de aceituna. Y las verdades queer se entierran como cuerpos en la arena.
Pablo me arrastraba a salidas, cine en los cines Boltón, donde veíamos dramas que palidecían ante el mío. O tapas en el mercado de Ruzafa, picoteando croquetas que sabían a cartón. Pero el dolor no se va, muta. Empecé a escribir. No poemas sensibles, sino cartas furiosas que quemaba en el fregadero. El humo subiendo como plegarias fallidas. Soñaba con Juan y Laura en su piso de Pinedo, riendo alrededor de una mesa con el niño. Yo un espectro en la puerta. Despertaba con el corazón acelerado. El sudor pegajoso como culpa. Valencia conspiraba, cada esquina traía un recuerdo, el banco donde nos besamos por primera vez. La fuente donde tiramos monedas por deseos rotos. Una noche. En un bar de jazz en el Carmen. Con saxofones llorando blues mediterráneos. Vi a un tipo parecido a él, alto. Ojos verdes. Me acerqué. Cerveza en mano. Listo para confrontar. Era un turista de Madrid. Confundido por mi rabia. Riendo de mí mismo. Me emborraché hasta el olvido. Vomitando verdades en el baño, soy un idiota por amar a un mentiroso. El barman. Un gitano con tatuajes de anclas. Me dio agua y un consejo, el mar lava todo. Chico. Déjalo ir. Pero dejar ir era más difícil que fingir. El shock me había dejado hueco. Un cascarón caminando por las murallas de Quart, donde la historia susurra de asedios pasados. Pensaba en mi padre. Pescador que perdió un brazo en una tormenta, el dolor pasa. Hijo. Pero la lección se queda. ¿Cuál era la mía? Que el amor, en su forma más pura, no pide disfraces. Juan me había enseñado eso. A la fuerza. El entumecimiento empezó a craquelarse en pequeños momentos, una risa genuina con Pablo en una paella en la playa del Saler. El sol calentando mi piel como bálsamo, un artículo mío publicado en un fanzine local. Sobre la soledad queer en Valencia. Palabras crudas que sangraban verdad. Pero el abismo seguía allí. Esperando el siguiente paso. El invierno valenciano es traicionero, días de sol tibio que engañan. Seguidos de levantes furiosos que azotan las palmeras como látigos. Mi vida se había convertido en eso, calma aparente sobre un mar revuelto. Dejé de fingir sensibilidad, en su lugar. Cultivé una armadura de indiferencia. Afilada como las gárgolas de la catedral. Trabajaba. Escribía en ratos robados cuentos cortos sobre amores truncados. Publicados en blogs anónimos. Y evitaba los lugares que olían a Juan, el Turia. Los bares del Carmen. Incluso el mercado central. Donde una vez compramos langostinos para una cena que nunca cocinamos. Pablo me empujaba hacia adelante, sal. Fer. Hay vida más allá de su sombra. Me inscribí en un grupo de escritura en la biblioteca central. Un sótano húmedo lleno de soñadores con cuadernos raídos. Allí conocí a Miguel. Un profesor de literatura de 35. Con gafas de montura gruesa y una sonrisa que no pedía nada. Hablábamos de Lorca y de la generación del 27. De cómo Valencia, con su luz cegadora, inspiraba versos de exilio interno. No era amor, era compañía. Un bálsamo para la herida supurante. Tu voz es fuerte. Me dijo una noche. Después de una lectura donde compartí un fragmento sobre traición. Fuerte. Por primera vez. No fingí, lo era. Pero Juan no desaparecía. Una mañana de febrero. Con las fallas acechando como fantasmas.
Encontré una carta en el buzón, su letra. Inclinada como un secreto a medias. Fer. No puedo vivir sin ti. Déjame explicarte. Encuentra en el puente del Turia. Medianoche. El corazón me dio un vuelco. Mezcla de ira y nostalgia. Arranqué la carta. Pero las palabras se clavaron como espinas. Esa noche. No fui, en cambio. Caminé por la Malvarrosa. Las olas lamiendo la arena como lenguas arrepentidas. El mar me devolvió la pregunta, ¿por qué volver al fuego que te quema? El clímax se gestó en silencio. Como una tormenta que se acumula en el horizonte. Juan reapareció en mi trabajo. Una semana después, entró al bar al cierre. Con el abrigo salpicado de lluvia fina. Ojos hundidos en ojeras de insomnio. Necesito hablar. Fer. Los últimos clientes se fueron. El dueño apagó las luces. Dejándonos en penumbras iluminadas por el neón de la calle. Me serví un agua tónica. Amarga como mi humor, habla. Entonces. Pero hazlo rápido. Se sentó en la barra. Manos temblando sobre el mármol rayado. Laura lo sabe. Todo. Le conté sobre nosotros. Silencio. El mundo se inclinó de nuevo. Como en aquella foto de su cartera. ¿Y? Pregunté. Voz plana. Se va con el niño a su pueblo. En Castellón. No aguanta más mentiras. Su voz se quebró. Lágrimas cayendo como gotas en un vaso vacío. Por un instante. El viejo yo del sensible. El fingidor quiso consolarlo. Pero el nuevo Fernando. Forjado en el yunque del dolor. Se mantuvo firme. Bien por ella. ¿Y tú? ¿Qué quieres? ¿Divorcio? ¿Una vida honesta? Me miró. Ojos verdes nublados, quiero empezar de cero. Contigo. ¿Sin secretos? Risa mía. Seca como las hojas del Turia en agosto. Demasiado tarde. Juan. ¿Me usaste como escape? Como el amante en las novelas baratas que lees. Fingí ser lo que querías porque te amaba. Pero tú. Tú fingiste ser libre. Se levantó. Tambaleante, no es justo. Te amo de verdad. El amor no miente. Repliqué. Palabras saliendo como balas. El amor no deja a un niño en medio de la tormenta. Ver. Y no vuelvas. No gritó, el clímax no necesitaba ruido. Salió cabizbajo. La puerta tintineando como un adiós definitivo. Me quedé solo. El bar vacío eco de mi vacío. Pero por primera vez. El peso se aligeró. Llamé a Pablo, se acabó. De verdad. Su grito de júbilo atravesó la línea, joder. Fer. Lo hiciste. Colgué y caminé a casa bajo la lluvia. Gotas lavando mi rostro como bautismo pagano. Valencia. Empapada y brillante. Parecía renovada, las luces de los bares reflejadas en charcos como estrellas caídas. Al día siguiente. El mundo no se derrumbó, se enderezó. Escribí una carta final. No para quemar. Sino para enviar, Juan. El amor que fingimos fue real para mí. Pero la verdad es mi nueva amante. Vive tu vida, yo vivo la mía.
La eché al buzón del correo central. Entre sellos de toros y falleras. Símbolos de una España que avanza a trompicones. El corte fue quirúrgico, bloqueé todo contacto. Borré fotos. Regalé el reloj a un mendigo en la Plaza de la Virgen, para que marque tiempos mejores. Miguel me invitó a un café en el Horchatería Daniel. Bajo techos de azulejos que contaban historias mudas. Hablamos de libros. De la Feria del Libro en el Paseo de la Alameda. Y por primera vez. Mi risa fue genuina. No un disfraz. No era amor. Pero era posibilidad, un hombre que me veía sin filtros. Juan pagó el precio en ecos. Semanas después. Pablo me mostró un artículo en El Levante, periodista dimite tras escándalo personal. Detalles vagos, infidelidad. ¿Familia rota? Pero supe. Laura había hablado. O el niño había preguntado. Él. ¿El cazador de corrupciones? Expuesto como el más corrupto. No sentí júbilo, solo justicia poética. Amarga como el carajillo de medianoche. Mi propia sanación era lenta. Como la regeneración de la huerta tras una sequía. Paseaba solo por el biopark. Viendo monos que se acicalan sin juicios. Recordándome que la naturaleza no finge. Escribía más, un relato sobre un amante traicionado que encuentra fuerza en el rechazo. Enviado a una revista queer de Barcelona. Aceptado. Tu voz resuena. Escribió el editor. Resonaba. Sí, en las calles de Valencia. En el eco de mis pasos firmes. Una tarde de marzo. Con las fallas armándose en la plaza del ayuntamiento, esqueletos de cartón piedra esperando el fuego. Encontré una nota en mi puerta, lo siento. Sé feliz. Su letra. La arrugué y la tiré. Pero el mensaje caló, él pagaba con IHN. Yo con libertad. Cené con Pablo y Miguel en un restaurante de la calle del Poeta Querol. Paella de marisco que sabía a victoria. Brindamos por nuevos comienzos. El vapor subiendo como humo purificador. El dolor no vanis, se convirtió en cicatriz. Sensible al roce pero resistente. Soñaba menos con Juan, ahora. Con mares abiertos. Horizontes sin cadenas. Valencia. Mi eterna amante caprichosa. Me devolvía el favor, sol en la piel. Viento en el pelo. La promesa de que fingir termina. Pero ser uno mismo perdura. La primavera irrumpió en Valencia como un amante impaciente, azahar perfumando el aire. Naranjos cargados de frutos que gotean jugo ácido en las aceras. Mi vida. Postclímax. Era un lienzo en blanco salpicado de colores tentativos. El rechazo a Juan no fue un final ruidoso, fue una exhalación. El aire viciado saliendo de pulmones oprimidos. Trabajaba menos horas en el bar el dueño. Comprensivo tras mi enfermedad. Dedicando mañanas a escribir en cafés del ensanche. Como el Sorolla. Donde el aroma a café solo se mezclaba con mis notas garabateadas. Miguel se convirtió en constante, no un salvador. Sino un espejo que reflejaba versiones de mí no rotas. Paseábamos por el parque Gulliver. Esa estructura de hormigón que imita al gigante de Swift. Niños trepando por sus costillas como yo trepaba por esperanzas falsas. Háblame de tu Valencia. Me pedía. Y yo contaba, las noches de moros y cristianos en las hogueras de San Juan. El estruendo de la pólvora que ahoga secretos. Él escuchaba. Con esa paciencia de profesor que disecciona textos como anatomía. Una noche.
En su piso de Benimaclet, barrio de estudiantes y murales contestatarios. Compartimos una botella de vino Bobal. No hubo besos, solo palabras. Desnudando almas sin apresuramientos. Eres más que tu dolor. Fer. Dijo. Y creí. Juan. En cambio. Se desvanecía en rumores. Pablo. Chismoso incorregible. Me actualizaba, se mudó a un apartamento en Campanar. ¿Solo? Laura se llevó al crío, pide pensión como una fiera. No indagaba, el karma era su verdugo. No yo. Una vez. En el supermercado de Ruzafa. Lo vi, delgado. Barba descuidada. Carrito con productos solitarios, leche desnatada. Yogures sin sabor. Nuestros ojos se cruzaron en la sección de frutas, él palideció. Yo asentí con frialdad y pasé de largo. Seleccionando naranjas maduras que exprimí en casa como venganza dulce. Aquel encuentro fue su precio, el espejo de lo perdido. Reflejado en mi espalda erguida. La sanación avanzaba en capas finas. Mi madre visitó un fin de semana. Trayendo torrijas de cullera envueltas en papel mantecoso. Almorzamos en la playa de la dehesa del Saler. Dunas susurrando confidencias al viento. Hijo. Pareces cambiado. Más. Tú. Dijo. Masticando gambas a la plancha. Hesité. El mar rugiendo aprobación. Mamá. Hay algo que debo decirte. Las palabras salieron atropelladas, Juan. El amor. La traición. Mi verdad queer. Silencio. Luego. Su mano en la mía. Callosa por años de limpieza, siempre lo supe. Fer. Y te quiero igual. Lágrimas mías. Saladas como las suyas, abrazamos. El sol calentando nuestras espaldas como bendición materna. Valencia. Testigo. Brilló más fuerte. Escribir se volvió catarsis. Mi relato se expandió a novela corta, Sombras en el Turia. Sobre un hombre que finge por amor y encuentra voz en el rechazo. La envié a un concurso de la Diputación, finalista. La lectura pública en el Ateneo Mercantil fue un bautismo, voz temblorosa al principio. Luego firme. El público, mezcla de literatos y curiosos aplaudiendo como olas en la marina. Miguel estaba en primera fila. Sonrisa orgullosa, Pablo silbaba como en un partido del Valencia CF. Después. Copas en el bar contiguo. Brindis por el renacido. Sentí. Por primera vez. Que el dolor había parido algo vivo. Pero la cicatriz picaba. Noches de insomnio. El ventilador girando como pensamientos cíclicos. Me sorprendía extrañando no a Juan. Sino la ilusión, esos paseos por el puente de la Trinidad. Donde el cielo se tiñe de rosa al atardecer. Llamaba a Pablo a deshoras, joder. ¿Por qué duele tanto? Porque amaste de verdad. ¿Ella? Eso no se borra, se transforma. Transformar, sí. Empecé terapia en un centro LGTB de la calle de la Nave. Sesiones con una psicóloga de voz suave como la seda valenciana. El fingir te salvó. Pero ahora sé auténtico. ¿Aconsejaba? Lo intenté, salidas al orgullo. Banderas en el balcón. Un tatuaje discreto en la muñeca, una naranja partida. Símbolo de mi ciudad y mi quiebre. El verano llegó con su calor sofocante.
Terrazas llenas de cuerpos sudorosos buscando alivio en cañas heladas. Miguel y yo avanzamos, un beso robado en el festival de jazz en el Palau de la Música. Labios probando notas de saxo y vino. No era Juan, era mejor, honesto. Sin sombras. No finjas conmigo, murmuró. Y respondí, no lo haré. Nuestras noches eran exploraciones lentas. Cuerpos entrelazados en su cama con vistas a la Sierra Calderona. Susurrando planes sin promesas grandiosas, un viaje a la Albufera. Remar en barca entre arrozales. Juan pagaba en solitario. Un artículo anónimo en el periódico lo hundía, es periodista implicado en acoso laboral tras escándalo familiar. Detalles, quejas de colegas por su temperamento volátil post-separación. Pablo lo leyó en voz alta. Con sorna, karma valenciano. Puro y duro. No regodeé, solo asentí. Su IHN era su cárcel. La mía liberada. Con mi madre. La verdad fortaleció lazos. Volvió para las fallas. Y quemamos un ninot simbólico, una figura de un hombre con máscara. Ardiendo en la hoguera de la plaza del ayuntamiento. Por los secretos que queman. Dijo ella. Apretando mi mano. El fuego purgó, cenizas al viento. Como mis dudas. Escribí el epílogo de mi novela, el protagonista camina solo por la playa. Olas borrando huellas. Publicado en otoño. Reseñas en El País, una voz fresca en la literatura queer valenciana. Firmas en la FNAC del Centro Comercial Aqua. Colas de lectores que me decían, me salvaste con tus palabras. Salvador. Ironía dulce. Miguel y yo. Rutina cómoda, cenas en casa. Fideo cocinado a 4 manos. Risas que llenan vacíos. No perfecto, discusiones por tonterías. Como quien lava los platos. Pero real. Valencia nos arropaba, sus mercados vibrantes. Sus noches de estrellas sobre el puerto. El dolor. Ahora. Era eco lejano, una punzada en días grises. Recordatorio de que fingir cuesta caro. Pero el precio valió, renací. Auténtico. En esta ciudad de sol y sombras. El otoño pintó Valencia en tonos ocres, hojas caídas en el Parque de la Paz. Como confidencias olvidadas. El aire fresco cargado de promesas de lluvia. Mi vida. Un año después del clímax. Era un río calmado, corrientes subterráneas de memoria. Pero superficie serena. La novela En sombras en el Turia se agotó en librerías locales, presentaciones en el MUV&M. Con diapositivas de la ciudad que inspiró mis páginas. Escribí para exorcizar. Confesaba a audiencias atentas. Y ellos asentían. Ojos brillando con reconocimientos propios. Miguel y yo navegábamos, no un idilio de postal. Sino uno de carne y hueso. Discutíamos por el desorden en su piso, libros apilados como torres de Babel. Reconciliándonos con sexo perezoso al mediodía. Cortinas filtrando luz dorada. Eres mi ancla. Le dije una mañana. Mientras pelaba naranjas en su cocina. Jugo pegajoso en los dedos. Rió, y tú mi tormenta. Viajamos a la costa de Gandía. Arena blanca y mar turquesa. Donde nadamos hasta agotar demonios. Allí. Bajo un cielo estrellado. Le conté más de Juan, no con rabia. Sino con distancia clínica. Me enseñó a no fingir. Concluí. Él besó mi cicatriz invisible, y a amar mejor. Mi familia.
Tejida más fuerte, mi padre. Reacio al principio. Vino de Cullera para una comida en la taberna Alcázar. Charlas torpes sobre fútbol, el Valencia contra el Madrid. Pero al final. Un abrazo rudo, orgulloso de ti. Hijo. Mi madre. Con su rosario actualizado a cuentas arcoíris. Me enviaba paquetes de dulces, panellets caseros. Notas, para endulzar días duros. La verdad queer no rompió, reforzó. Como el hormigón bajo las fallas. Juan era fantasma etéreo. Rumores, trabajando en un periódico menor de Alicante. Artículos firmados con seudónimo. Vida reconstruida en soledad. Una vez. En un congreso literario en el Palau. Lo vi en la distancia, más gris. Hombros encorvados como bajo un yugo invisible. Nuestros ojos se encontraron, él sonrió débil. Yo desvié la mirada. Priorizando mi paz. Su precio, IHN perpetuo. Un eco de que hubiera pasado si. El mío, libertad ganada a pulso. Escribía nuevo, ensayos sobre identidad en la Valencia post-Franco. Donde el orgullo del 28F se mezcla con procesiones católicas en un baile precario. Colaboraciones en revistas como L Alternativa. Voz amplificada. Pablo. Ahora casado con su catalán. Bromeaba, de víctima a estrella. Fer. Próximo paso. Óscar. Reía, el estrellato era ilusorio. Pero la autenticidad. Oro puro. Un día de noviembre. Con lluvia fina empañando las vidrieras del mercado central. Caminé por el Turia seco. Puente de hierro crujiendo bajo mis pies. Recordé nuestro primer beso allí. Promesa rota, ahora. Era cierre. Tiré una piedra al cauce vacío. Eco rebotando como adiós. Miguel me esperaba al otro lado. Con cafés en mano, lista para el futuro. Asentí. Entrelazando dedos. La sanación culminó en pequeños rituales, un tatuaje adicional. Una pluma sobre la naranja partida y escribir cura, cenas con amigos en el bar Pilar. Brindis por ausencias que enriquecen. El dolor. Reliquia, y tocado en soledad. Me recordaba resiliencia. Valencia. Eterna. Me acunaba, su pulso en mercados. ¿Playas? Fiestas dictaba que la vida no finge, fluye. Con sus mareas. Yo. Fernando. Ya no sensible impostado, real. Con grietas que dejan pasar luz. Y en las noches quietas. Con Miguel dormido a mi lado. Susurro al techo, ¿valió la pena? Sí. Porque del fingir nació el ser. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Cuánto tiempo más fingirás por un amor que miente?